Gede. Cewek. Gimana tahu dia cewek? Titiknya ada satu. Ya udah lepas dari mama. Mak lewat mana? Mak lewat belakang. Belum kan belum dibuka. Iya, Mat lewat belakang. Mama tadi lewat belakang meter ya. Kok Ama tahu emang apa? Ini adanya mama masuk ini. Nah, udah bisa lihat. Kenapa sih ini yang ada? Nah, hari ini kita nanam apa, Mak? Kita nanam daun bawang. Ya. Karena nanti di bawah akarnya ada itu bawangnya. Kalau itu khusus daunnya aja deh. Kalau bawangnya itu lain lagi, nanti ada pohon sendiri. Oh, ini yang apa bilang daun bawang merah itu. Sebelum kerja kita ngeteh di rumah. Sarapan. Segini, Mak. Ini Mama. Ini anak dulu. Nah, itu kenapa pisang nggak taruh piring, Mak? Itu tadi jatuh ke abu. Nggak anak kasih ayamnya. Ya. Terus ayamnya kasih makan enak. Nah, amat minta ini satu, Mak. Oh, saya ada nih kan. Kita bawa aja ke sana semua ya. Bawa aja ke sana ya. Keripik kesukaan kamu. Nah,
Ush. Manis banget. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ayamnya mau lagi. Wow. Tiup. Mak, katanya dulu nggak boleh ditiup. Aduh, netes. Lapar nih. Iya. Mak dapet Ih, gede. cewek. Gimana tahu punya cewek? Titiknya ada satu. Gas. Kalau ada juga barunya itu cowok. Itu cowok kali, itu panjang kok. Cewek. Taruh sana aja dulu.
Nih, banyak loh. Satu taruh ember itu, bawa lah sana. Udah lagi. Banyak dah. Ambil lah tuh. Mata kayu ah. Ya, sana. Mau masak apa, Mak? Masak telur sama masak mie. Telurnya, Mak, digeres, Mak. Banget ambil. Ini kalau dibakar, bakar. Kalau ada pete enak ini. Nah, beda sama. Saamnya di mana? Depan aja sana. Ya. Oke. Siap makan. Wow, banyak banget Mama. Enggak apa-apa. Mau amat. Enggak amat. Apanya? Iya. Ini.
Nah,